Ihi akka, ass-akini n wass n lǧemɛa, 17 décembre 2021, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel testenya timlilit tamezwarut i terbeḥ di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, zdat terbaɛt n waggur n tɣiwant n Celɣum Lɛid neɣ Hilal Baladiyat Celɣum Lɛid n lwilaya n Mila, donc terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Ṭaleḥ di ddeqiqa tis 69, d iswi am d iswi i semḥen i la JSK bac ad terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, d ass wis 6 ideg i d-yekka, d ass wis 8 ideg i tettiki temlilit-akini n wass-akini, la huitième journée, la JSK turar setta, mazal-as-id snat temliliyin en retard, zdat l'US Biskra akked l'USMA. Timliliyin-akini ad d-ilint ar zdat. Normalement, l'US Biskra ad d-ili ass n 20 neɣ 21, imahat ass n letnayen-akini neɣ ass n ttlata ara d-ili, imi la JSK ur tetturar ara timlilit-ines tuɣalin la Coupe de la CAF zdat le Royal Léopard n tmurt n Eswatini neɣ Swaziland, imi la CAF tedisidi-d ad twexxer timlilit-akini. Donc, la JSK yezmer lḥal ad turar ass n letnin-akini neɣ ass n ttlata timlilit-akini daki deg unnar umenzu n novembre zdat n Biskra. Biskra i d-yuɣalen dihina di Wehran, tuɣal-d s match nul, sin yiswiyen ɣer sin zdat n Lmuludya n Wehran. Donc, Biskra attan deg umkan amenzu n tilɣuɣa, 16 tnuqiḍin, d tarbaɛt iǧehden quand même, ur ilaq ara ad yestehzi yiwen deg-s, imi tessaweḍ diɣen i Wehran, tewwi-d match nul, imahat ad ttiɛer temlilit-ines akk d la JSK. Donc, voilà d acu ara d-nini kan ɣef la JSK, d timlilit tamezwarut i terbeḥ, mazal-as snat temliliyin yettwawexxren. Les résultats n wass-akini, les résultats partiels, ma tebɣam ad wen-ten-id-awiɣ, ass-akini urarent kra n trebbuyaɛ, mačči akkit, llant tid ara yuraren azekka. Ass-akini, Cclef terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n l'USMA. L'USMA, donc, attan texser-d di Cclef. Sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ Cclef. Magra texser deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Larebɛa. Larebɛa ixedmen match nul dakini deg unnar umenzu n novembre. Lmuludya Wehran, akka wen-nniɣ, texdem match nul nettat akked Biskra. Biskra i d wara turar la JSK deg wussan-akini zdat-neɣ. Ma d la JSK, bon, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer i irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif ass-akini. Donc, c'est une victoire ara iɛiwnen Lmuludya n Lezzayer bac ad d-tuɣal ar zdat. Azekka ad d-ilint temliliyin CRB akked la JS Saoura, CSC akked l'Olympique Lemdeyya, Lwidad n Tlemsan akked Nnah, d timliliyin ara d-yilin ɣef 1:30, exceptionnellement, bac akkenni ad d-ǧǧen imyuraren akked iɣenni imyuraren akked d yimferǧen akked les dirigeants ad walin timlilit n terbaɛt taɣelnawt ara yuraren azekka zdat n Tunes di Lqaṭer, ilmend taggara teqbuct n Dda Lxuḍar, la Coupe Arabe FIFA. Akken teẓram, imahat tamurt n Lezzayer tesɛa de bonnes chances bac ad d-tawi taqbuct akini. Voilà, grosso modo, tella kan yiwet n temlilit yettwawexxren, d tin n Relizane akked le Paradou. Tettwawexxer axaṭer le Paradou tesɛa imyuraren i yettekkin di terbaɛt taɣelnawt n Maǧid Bugra, neɣ l'équipe nationale des locaux akken teẓram. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. D-iniɣ kan timlilit n la JSK akk d Hilal Celɣum Lɛid i terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Ṭaleḥ di dqiqa tis 69, s lḥeds n l'arbitre Boutarha, iɛawen-it-id Zerhouni akked Ben Ali, ma d le quatrième arbitre qqaren-as Ḥamadac. C'est bien de noter ismawen les arbitres bac ad nẓer anwa ixedmen kra iɣeblan i terbaɛt la JSK, nettmarki-ten akkit journée par journée bac ad nẓer est-ce que c'est les mêmes i d-ittuɣalen neɣ xaṭi. Nḥemmel ad t-id-nawi akkagi. Neẓra kan belli tarbaɛt n la JSK xas teddomini ur d-tewwi ara aṭas, ur d-tewwi ara iswiyen men ɣir yiwen, meɛna mazal leqdic ar zdat, u surtout ilaq ad tekkes tamsalt akini, anda tebḍa terbaɛt gar les joueurs akk d les joueurs n wid yellan uqbel akk d wid i d-recruter la direction actuelle. Ilaq ad d-ssalin yiwet terbaɛt, un mélange, ilaq ad t-id-ssalin, un mélange intelligent, les meilleurs, d nutni ara yuraren ar zdat, umbeɛd ad xedmen les automatismes, ad myussanen mliḥ amek ara tturaren bac la JSK ad taẓ ar zdat. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ.